mandible hapagisu the breast cancer gi damakta breast hapagisu sigumbase isagi own flap tigi lothoga hapane haiga so kogi artificial body ama gi type he urapagumba aduna masidai de ignore tawningba masi pamde kaina ga haiba sigumba amdrasu adum pamba tabani compulsory ni kagino da option atoppa lekti aduna isagi nupi obi amagi breast lothokre breast yaudana hingbadudi yamna haidi magi body image da akai ba ma laidoni nupi obi amagi asagi breast has like the symbol of femininity hadana autologous tissue na khagi hakchangi mafam amadagi lokthoga tram flap ani ngasai panjaki ba khodong makhagi sadong amasung madda loinari ba fat tuna sarakpa natragana nangan lomdagi muscle latissimus dorsi lauraga latissimus dorsi muscle dugi mathakta fat yamna yaudaba maramna nasagi muscle dugi makhada kone silicone breast implant ama hapaga madugi projection du lakna ba koina adumana sembusu yaujai